Paia maualuga le Itumalo. Itumalo yung kulang Faipule. Ia inga mkapau. Maualuga wale paia ya F.A.S.T. Faipule Fiu. Ia kapau Pakele pa. wa oisal murianga le Faipule Fiu. Faipule pa. Au mainga. Ia maualuga. Ya kengangi. Balas. Ia salbianga. Pio papa. Maru maualuga wale kako Itumalo ma kere. Mayungao sa iuwi. Suyo tong kopia. Ia maualuga. Ia le. Paia maualuga le moka. E fioi lo fionga le palbia. Oile, kua. Suai le sunga le kai fong. Suai sui kai ka. Ia. Le mamalu. Ngofu a Faipule. Mai se foi le fio le fionga le fonga kalai. Ya mai se o vaenga se ese o le paki al fa ko le kua sa mo kas. Malole so fu maguia. Alo le langi mama. Fiu Vasa, malo folau, la Corea, la Coileala. Malo Itumalo. Ia maualuga le fainga mlang. Ya ada dah rupa aku. Salo sau se kaimi. Uleo se mako kala. Ai nele pa ia. I fangua lalo. Se i di wange. Fare o polo e fa va kule mai o kapawi. Ia. Sa ini se kas. Awale ge yaso, awale vinga de kua. Sai. Paswa kule malanganga faro alo. Kia. O le ngongo fai al kako kumalo. O se kumalo e faro fangi. E leo se kumalo e kaukawa. Ia i leo mangako fiu. O kako o e kuri ala va pur kako kaiao. Feo iai lau faukanga, lau kalainga le vainga lepa. Mai a lau fakua kuanga. Wāna ngai kaiao le mai le feo ngai li palimia. Mai se foi o kuranga kofi o vainga fai. Mai le nganga e kumu le wharoalo. Wakua le o le feo ngai palimia. Pape foi le kulanga wharupeinga o le vainga fai. O le foi ngau whalongolongo aku o whakurima mai le fionga le parimia kau sanurianga. Si la fia le fionga le parimia kau lo sanurianga o sanurianga i lau. Au fiu aia. Ia o langa ua kongi ai huli lau lau. Ia, pea ngau so aku fiu. Feo ia i whaukanga. Kia. Ia ngo moi fai aku o kako ngo fai le fikaukawa. Pau leo se fale ponu le kumaro ngai e fearo fangi o kangaka. O lea wa e kalai o e ke la unga o ke ia yu. Kia. Mo lo si la fia. O le ayu le mua i lo mai aver kama la unga. Pe aver kama fasiva. Mela lea, amai ala ufa ku kuanga se o wa e yu ya. Ngai kaiao, ia mo oso ko ia o mero ia malai, fa kai. Fiu.
O iri fia le me o le umi o se whakau. Ia, kai. Ai, au kilo i kumua. Le anga ula unga o ke la unga whakumua. Awa whaikau i le awa kua, usa kua, le ua kua. Tai mā kila i kia. O longa whaiva o le la unga. O le kui a kua whangofo foi. O le whaiva le a kia. O vai o ko o mo fofia. Ia. E, le nga whapea le a fiu. Ai. Sa uia si o uso mrai kiki. Alo ia i ngā la unga. Wa ke ioia mau karikongu a ule wha manguia. Kai. E le manguia lau la unga, wai rua kamanga ai ngai ia sarafai. Ai. Ngā fungi ai ere whare sa fungi. Ia malai whai e iai ia sanmurianga. Le o ke iai a ke makua, ia alo, le lau wha manguia. Ia ke oe lo uso rai kiki. Ia manguia lau la unga. Kai. Kia o lau pule lea. Ngā langa maua me ngai kua o lea kari o fiu ngā whasoale i a lea ngā maua ai a kua. Ai mo si la fia. E o ke makua fo. Ai leisa si meo koe kaukala koe lea wa e whaararo ke kia lau pule lea. Alo ia e lau kapo inga e manguia. Lau mau. Maia lau. Pa manguia. Ai. Au si, lea wa seu whangua sao ki kia ma lau mau. Ia, ke foi oe ngako kua e. Mai anau whaukaka. Whawhikai whiu. O le kako whakau ringi kai bae ngore kai au ngari unga lua. O leo ke whalongolongo aku. Wa whaile lua whakau ma kia o ai uria o ai e siva. Ai whapere ka la maui. Ko mga kua fo ile moku la lenga mu i Hawaii. O mau. Fiu ma kia. O le moku ngā o le kangakangi kaukalaka. Mau si. Saulo i Samoa sui a mau si. Ai whapenge. Nā ngā o le kau kei kumua. E kau ke masi ilo i Hawaii. Ia ngarua kapua i le raunga manguia lau raunga fiu. Kai maui. Ia. Wa e whamakalanga lo moku. Ia. Kai kere. Kai moro whakua kuanga. Wa kau hong kou. Kapua i ranga ringi ko pea. Me nganga whai ko koe kā ko kingo. Mo aso whapengei. E le anu loa le vao. Kā ko kumalo i wharupou. E awa ngō kapa wā le kapua inga i kapa awia. Mai ar ko whā. Wia le umi. O lea wa uma nga sa le aveo. Sa sairi kai ma sairi uka. Sairi foi lunga ma sairi alo kulau. Sa fe fursai fara uma bafa. Awa le va whakau o le kumaro. O le awa suanga le va kere wa kura whangola. La whai le whakawa o fiu. Awa le paia lea. Le mabaru lea la kayak. Le kumaro Palauli lua. E whai mo la kotsui. Mori le viinga i le kua. Wa kau mangu le whamai moe.
E moai whakaro whaku na o whionga le Parimia, Whiriwhiria o Samoa, wharkua. Mai se le whio le whonga whakalai, sui whonga whakalai, le kai whongo, ma le sui kai whongo. O Faipule, o le vaenga whai e le whakokua e le kua, Samoa ua kasi. Ma lo le soifua, ma lo le langi mama. E karikongu fiu, sa kaumake, wha mea kai le ako. A le whaivarosi, sa wha koe, a whanganga le lak. A le kai aurei, a se wakari le kua, wa wharia, longa lofa, marongang le lei. Wale ngaka o kako ofisira whai le maguia. I kua le pēa ma vai kagu. A o kako ofisira whai fia. Ma le whionga le ni Parimia e maise le whonga whakarai. Kuranga kofi ma le vaenga whai le vinga le kua. Na mangaku leo fiu. Wa aru aso. Le a wakau le askonga. O vivi le kua. E alai. Ma si mai o kumaro kai kasi. E mai se foi o malae whaikau iai Samoa. Mai ane me oso i lea se e paia, lea la kau. Le mea nganga i whai. A le wao kasi mai i ngei le malae. Le maoko o whio ai lo whionga le Parimia whiriwhiria. Ai a, kuranga kofi ma le whaenga whau whai. Pawhakai le kua. Ua whiri mai kai. O whiri mai ai le akungu. Kai e ia le akungu. Au wā, le manguia au numa. O le aso au ange via kakou. A foi le viinga i le kua. Me sini wanga whaia. Kakou ori ma fia ai. Ka iai le mangako fiu. E sura le viinga le kua. E le kai kusa malongang le le. La whaia ngā waunga. O lo lako fola. Le kala le lei, ngai ola, makupu. Wagi nganga se kele awaia malonga mano. O upu foi kai au, ne koe kau whairo inga. Wangofu fale ya saku yama. Ne koe whalau kele se launga fiu kai au. Ngai pule male aso, ngai kubwa. E walolo ai kai au, kala le lei. Walofa, le gai aso, wae karikongu. Wanuluki le kai. Wan ngā vai asu fau. La wa whionga le. Pāle bia ma le vaenga whau whai. Le anga kaukala fiu kulau. Wa le ngaka le kako whiroinga bobua. A wa whape ngai sa la whai. E koe o mai fiu. E mobori mai na rasui. Ai sea. Na lango le vaenga whau whai. A wā moa kai au. O le asau. O kako sila whai no parangu. Ai wa le kua langu. Ai lo le magaku la. Kako whai mea whasolo. Kala wha pu foi kala nei ranga le aso. Wa le ku ai faiva. La se kama faiak. Le sunga le di Faipule. O le ngai ku mano. Pe au lo kiki, pe solo pale. Fa lava mai langi. Alo mai alo whionga le di Parimia. O le whakamari lea i la whionga. Lea la fofo waku, sui. Wau fuwaku ma le ama umsa. Kai lava, kai whaaralo. Kai. Whaaralo. O lau sua karisua la whionga le Parimia. Wa mako whariu. Se awala whawhaingo fie. O le mang parangi kasi de Afrika la. Kai. Kai whaaralo. E ufikai le magiki e kamari. Kai. Fai anu ye. Ya, fa solo bai.
kali avera mo fu o do wa le uskai nga fa kamari Ai lava. o le ko fa le o fioga di palmia Ai, sao falale. Ai. Ai le. Aku ole pase se le o fioga di palmia Sili. Pasanga mai ia. e afe kala ai. o de Tai Faaolatane. Keu. Kai Faakupu ma Faakamari. e ala wa fioga le sui kai fo fioga ko rupe aro mai au ko fa le o la fo wa Ai, ai le. Falale. Sao. Sao falale. e bori aku le lima se lau kara Tai. na wa fionga le sui kai fongo na wa fionga mulpola i arabai sui kai fongo na ko fa le la ko wa Tai. Tai Faaolatane. ai fa do ai pe lengo do ka wai lengo de dai e fiu le e mo mori aku le ke ko se di masala kai kalai e ala o fionga le fonga kalai au pau ala bai Tai Faaolatane. o le ko fa le dau o ngal fo kalai kai ai kire Faaolatane lengo fon ai Faaolatane kai pa ko mori aku le lima se la Ai. la o fionga le sui fonga kalai yo nga famsanga ala bai o ko fa le o la fo wa Tai Faaolatane. mori aku le ke kus ko se la Sao, tai le. Sao. Oye. La wa fionga le fai do kusi pa wao ya o la ko fa le o la mori aku Tai Faaolatane. mori aku le ko se la kala o fionga le palmia ma le vaenga fa fai ela ka fai mai le fa kamari le vaenga fa fai ai pilengo ka vaenga fa fai ai vai le winga Tai Faaolatane. Ia le Itumalo. fo mai ba ma musa ada suka suai kon wafe ele sua dia suka ya ole au ole sua ole mang palang lewa yai ko yole Ai. Tai Faaolatane. ale ukai le ia ai ukai kai fa kamari amira se kuke ukai ya wa fa fengo fie le vaenga le ukai ngai luat serap kala Tai. ko fa Sao nó leo về o de ko fa
whalea, wanga whawhai, whakokua le kua. Ya, lau sunga le, Faipule, eri makua ya alevenga. Ya, arabai, lau ko whalea la kau whaibai. Ai, Tai whaloalo. ai lava. Moriakule, ko whaile, ke kutu, ko te rau. Tai whaloalo. Ya, le sunga le Faipule, ka maa makua rea, ya ke peako. Alo mai. Ai lava. Ai whaloalo. Au ko whalea wa, ko mai. Tai le. E mo moriakule, ke kose, rua te rau. Tai. Ya, mai lau sunga le ke a kongo inga, sunga le Faipule, pio ka se wabun, lau ko whalea. Tai. Whaloalo. Paia le Itumalo. Samoa. Lea foile, ke kose, rua te rau. Tai whaloalo. Skai keu whaku. Mare keu whaku mani. Ya, ole, mai kai Faipule ki ngā, ya seve, ya, ole ko whalea wa pou wai. Kai. Apega o iai maru pases. Sunga Faipule ya gaseaka. Ora ko whalea, lo peo ngali Faipule. Tai. Tai whaloalo. Lo pases e rewa. Ori moriak. Lua salam. Sunga Faipule a Fesolai. Ya, ora ko whalea. Ngali Faipule. Tai. Whaloalo le Itumalo. Moriaku e lo pases. Tai. Lea lei. Ya, la wafionga fui maongo le ngafa kasi ya Samoa. Ya, rabaya. Tai Ewa, whaloalo. umai la kofa. Tai Le whaloalo. nanga yaima. Moriaku e lo pases. Lua salam. Sunga Faipule a foi sala, arabai. Ko whalea wa fo vai. Te ngā fo yo ngā, Moriaku le keu kusi. Tai. Sunga Faipule a masingarupe. Ko whalea. Tai whaloalo. Whaloalo. Tai lea lei. Paia le Itumalo. Ai, maru pases. Sunga Faipule. Sunga Faipule a amikoga. Ko whalea. Tai. Tai whaloalo. Tai. Lea lei. Pe ngā ngā, Moriaku le. E kuse rua salau. Sunga Faipule ya le rua. Ko whalea wa fo vai. Pe ngā whai o ngā iai maru. Tai. Sunga Faipule ya paunga. Ya arabai. Tai whaloalo. Iai foi marau ke kus. Sunga Faipule, fo mai le fioga ya iongo. Ora ko whalea.
Tai. Ngā foi o iai mare, e puse mo le koe. Sunga le Faipule ia kira whango, o rau ko whare. Tai. Nei maro pases, sunga le Faipule ia kai kuave, ia ko whare o whau mai. Tai. Tai whaaloalo le Itumalo. Nei maro pases, e wa moriak. Sunga i le Faipule ia whaka, lea la whau mai le, ko wha. Ai, Faroalo. Era Maosi. Tama Faipule. Ngā foi ngā moriaku le. Sese walaku mare. Oba. Tai. Ai, Faroalo. Sunga le Faipule ia hui inga, alo mai. Whare no whionga le Faipule. Tai whaaloalo. E ngā moriaku maru pases. Sunga le Faipule ia le akikanga, ko whare wa whau mai. Koe ngā moriaku le, ke kūts. Sunga le Faipule ia moi whau o le ko whare wa, agai mai. Tai, kai whaaloalo. Tai. Iai maru ke kūts. Tai e le Kumalo. Sunga le Faipule ia kaufua, o le ko whare. E ngā foi ngā moriaku le ke kūts. Ai, Tai. Sunga le Faipule ia sala Paulo, e wa whau mai, ko wha. Tai. Tai da lei. Iai maru pasese wa moriaku. Sunga le Faipule ia la vea, ia alo mai. ai. Tai. Ko wa moriaku lo pasese. Tai. Tai whaaloalo le paia le Kumalo. Ia inga mkapau. Ai, Sunga le vai marae, ia siaka, nena, o vai do ko wha. Iai maru pasese. Kai whaaloalo. ai, Faroalo. Ia le sui Faipule o makua ia Palauli. Sunga le Faipule e Europo, alo maia. Tai whaaloalo. O ko whare o moriaku, wakasi maru pasese. Ma pelea, se kala. Na o whionga le i palmia, whonga whakalai, sui whonga whakalai, ma kuranga kofi, o vanga whai. La kaunga whai aku, ngai kumaro, ma suga le Faipule. Wa se mea rofa, mori vaenga whai. Koru wafe kala leo, wa mori aku. Tai. O iai ma le mangu palangi. O mangu mai le lafu, o ka penga inga, e sifuru ma leonga. O iai ma fuauri, o lawa umanga, waku kua. E sifuru kanga bebaka, waku le kayao. Wa le kausinga, e le whaingo fie, le kopia iai, o ka kuvaenga whai. E le ngai vai kau. Wa foi, i whakarikari, ka imbe wale vai aso fau. Tai. A whaperea. Nau tunga le wharekua, o le lauri, e le malikoa. E le whangaloinga, o le wharekua, ma le mafukanga ki ngā. Ko whaela. O le Afrika la lea, wale mafukanga ki ngā. O le wharekua. Tai. Tai whaaloalo.
Faaolatane. Ia Itumalo. E le mawhai o ngā kua ma whaangaloinga de Itumalo Palauli lua. Makura fionga ni parimia. E fionga ia leoka. Le sa kou mafuka. Ai. Ia, e foi umiewa, ia ngei vaenga o kausanga. Ia, e whapenga o ngā. I uri whiriwhiringa foi le kungo. Peonga iai, ia, e le whaamwhai o mako whaangaroinga. O leo ka penga mai le ko wha, wāne fionga ia leo kalaka. Tai whaaloalo. Wa ka penga maranga ki kusi e rima se lau kala. O le foi sa ko sirafia. Sa iaia. Fiu e penga kulai mai le kofi o ngai kumalo. Sa wavalua ma le sunga suafa ia Faaolatane. Ionga. Ia pekai. Ia o iai le filifilinga e penga iai. Leo akura iai fiu. Ai le mawhai o ngawhangaroinga. Lea fionga e suafa ia Faaola. O le sa whapenga foi. O nga iai le filifilinga le kumaro. O le ko whare ai lau fionga suafa. Faaolatane. Tai. E momori aku le lima se lau kala. Tai ma au. Ngai le mangaku a malu I fafo. A fale. E malu I fafo. Le la sau I mai. E le whangaroinga le sunga le. Faipule ngai kumano. I longa kura I mai. Tai manatu le. Sunga le tofu. O le whakamari le sunga le. Faipule ia fiu. Tai whaaloalo. Se ama msa lewa fu mai. Tai. O le au au. Le wa yai male au au. Pere au au le whakamari. Sua karsua. O le wa yai wai oia. Au au le whakamari. Tai. Ya, o le ko whare le whionga le. Wari Faipule. Tai. Tai whaaloalo. E kusi le rau sunga di Faipule. Afe kara. Tai. E va pesa kala. E le whaingo fie le kau koinga o le mauka. O le ao ma le po. O whai mea rofa le kumaro ma le sunga le Faipule. Ia fiu a wale au kokua. Kuro. E un apakia wale mauka. Tai. Lua se lau kara. O I la kou foi o lo ngafa ma le. Le uinga le lokoa ngei. E fi. Koru se lau kara. Tai. Ia o ngā whai wai leo se kala e whapea. Ma kou ke asu wai whanalangu le fiola o fionga le li parimia. Lau sunga le lauri o le malikoa. Mai se foi le fio le fong kalai, ma sui fong af kalai. Kai fongo, ma sui kai fong. Pai pure kai kasi, o le vaenga whai. E wakawhia paia. A wapupu lo kanima kurau. Wakawhia keli. A waleo la kiki le finge. O le kua kangi sa whai. Me lea makau ke whamanu urak. O le asa kau ma whainga vai a kapauia. Ma le ngai kumano e whapefode, sugar kofi. Ma kou ki karikongo e whalava. Le nganga o le kua. Tai. Kau whainga le a wau nge yasu. Pawa le mako karo. Lau fionga le ni parmia. Filifinia Samoa. O mangunga.
Ai. O mangunga e fora wai lo sa. Ke le a whawhika uri ma whawhakia kama. Nei se mea whainkai le ni. O maanga wale, kau venga le malo Samoa. Awa, se manguia, mo waka yao. Mai se foi, suga le fonga whakalai, ia koaro loko. Kumbalele, lau ko wha, wale kau venga le bao ka Samoa. Sui fonga whakalai, ia iai le manguia le kua. Waega kai kasi, fai suga ni Faipule. Vai akurunga vai aso la kofi ar ka pengeka. Kofi mai langi. Ai. Ole mako kalo. E yai de nganga o de kua. Kau kai de kua. E ai mangu faiva. Mako ko kala. Lo fangia ka pau ia pa fu sala fai. Ai. Lo fangia ngai ku mano. Maguia mako Faipule. A ko waro lofa. Wa ai se mings kare le ku ia. Langa leo karikongo e fou, a o leva fou inga iai le maro. Ia maguia faiva, maguia sapaki a kao, whafkai. Fiu Faaolatane talai. E ili manatu nei tai au. Ia, Nea ua whaangi ki e malie e wanganga whikalai. O mga kulea, ia mapuange ia, kaula i malolo. ia, Ai sei o le lewi makau o lele ma malu le aiku le oa. O wār kapua inga le parimia, ia marangei vaenga whaupai, ma le anganga whaaloalo. ai, Tui sa mau, ia ai me se fo ia lofi lofi. Ngei aso, ele whaingo fie, e vai aku, lai ku, ai ai mga kumaolunga o solai. Ia o ngai ki rua ngā lului a wale o loa ro kako vaenga whaupai. Ia ngei uku aku le launga, ia avea ma meo whale kongu ai kako kupe. Ane nganga maulunga ngei kai au soso aku, o fea iai le ko wha, ma le whakokanga, ia ke o lua ko inga, ia la fo mai ngei kai au, ke o whaia ska kukala, o ke mga kuale, le kala foi ngā le kulangi lea. O ke mga kua o lua si ulepa pe a wat. Tai. Tai tui sa mau manu filupi. O loa ngei or ka koua i kumua e sel whangi. Mai loko ngā kasi foi. Mele e whawhikai ia kapua i mai man manguia. Uleongo i sala whai. Ia soso aku mo lea nganga whaanoano. O lea ua mani lia kui sa mau ma lofi lofi. Ia o ke whaia se kala. Ia o soso aku i lawo. Uleongo i sala whai. Ia o whea i eilo fi ngalo. Ia mai e whaisa ka koukala ngei kai au. Ia whawhikai whaukare un muenga. Sala whai a ia ngau kala avea. Ai kumu foi sala whai whaaloalo mea lea. E langa ele whain ka foi pule o sala whai mea lea. Ia la whamailu whakuakuang. Se kaimi o koe foi ak. Ia se o whasanga e langa e whain ka siaka ma ko ole. Ka kou pule ongo. Ia le usonga pule. Ia o mai alo kou whaaloalo. Ia lea lavo umanku makamanga mea umar ka kou ngofu. Nga peia ka karangoa. Ia wala fo whaaloalo ia le un moenga mea lea. Ia umai whakanga siaka ma Palauli. Whawhikai, ka kulia la wapupu, manguia launga. Kai. Ia, mai loa. Manguia launga sa whakula whai. Ko Palauli re ka ko whelo i te so. Ia, vai le un moenga whaingofi. Ia whapenga se la ngonga. La mako ka pua i puleongo. Ia, la foa kua walfa kua ukanga. Manguia lau whau kunga senga. Ia, manguia lau whale ngā furu nge yasu. Malangang whaloat. Ia, pa ia o kalanga a koa. Lau a whionga le parimia. Ia, e maise le no kou kalanga a koa. Ia, maise whamongianga. Nako kako yaku. Ia, whamtai tele lava i lau a whionga le taitai o le malo. Ia, por kamao le atunu. Ia, e maise le no kou kalanga a koa. Ia, mo whamongianga ringi yasu.
Fiu, Ya. leo wa umana e fitalai whaaloalo le tai au nei. Ai. Ia e ni mangaku maualuga o solai. Au kilo ia au kafa ma le paia kala le au waainga. Ia ua maualuga le so. Ai. Vanganga fitalai di vaenga o kai au ngei. O whakusainga o se lupe lele maualuga. O se lupe olo i lungo manga. Au se a kafe manga o i lea wha. Wa malama mai ungalu wa kafi koe lau al puolele. Wa lele wa ka oko mai langi le langa ali o kama whainga. Mea lea, whaaf kai kele ani ngei kai au. Ele umi foi se la aunga solai. Ai. Fiu or ka la aunga ngā. Ai. O le maoka ngei. O le maoka o le ka oko ai pa i o Samoa. Ye. E whapupu se la ngonga solai kai au ngei. O ngai mangaku o ngale wa inga kia mapu e pue. Maua ngo foi ali seu. Pa ia i kapa au mainga. Ye. E mangaku foi le so le koe kusal malos. Ai. Kele la wingu fuala au ka maa ngei asu. Ia fai kekele. E mai suka mare koko mawalunga. Ai paua se kala i kaunga o ia se leo solai. Ia wale ngei kua le vaenga whau fai. Ai. Leo wa e whaalo alo mawalunga i le so. Moli aku e whaaf kai kele ma le whaaf kai le kua. A wanga le se ngō le kua kouke leo. A fio mai makala mai au se ia siala o kousui. Ai. Ia e whaaf kai o le kau mai. I o le kongo le li o le vaenga whau fai. Mea lea, whaaf kai kele, whaaf kai whakup, whaaf kai whakamari. Ai. Lea ua sila mi o le fionga le panemia. Ma le vaenga whau fai. A wā whalo o longa le so. Lea ua sila ma o. Pa ia le au whainga le venga malanga mai whafu. Ia i kai ngange foi o kako lango lango. Mai whafo, i sui usufongo. Lea ua sila sila lo ko ma au le so. Mea lea, whaafikai kele lava. O le kala le kulangi leo kamo fuor koe lau. Lea ngā amo i kua koe amo mai. Se ua malia e iwi o ka maloa lea. Ua malia e iwi o le fionga le kari panemia. I lao kou whalo alo o wawa maua lunga le so. Ua malia e le vaenga whau fai. I le ngei aso malau kou whalo alo. O le konga lea o kou kakala i le so. O le whaila kun ka whanga mo le whase seo ku mua. Mo le aku le anganga whaafikai. O le ai se vai pongoa. E le i o iai le whaukokanga whiu ngei aso. A wāre ka pua inga i ka pāu. A wā mai kau foi le so. Ia oro koukui kumalo. Ia o lea whio ai. Le sui o le whonga sui kofia le whionga ia lau. Mea le mo moli aku le anganga whaafikai. Ia e moli foi le nganga whaafikai le kofā. Ia inga mkapa au. Leo ke wharka wala wā. Ia. Le whionga ia whiu ma whiu. Ia wāle la ua mawhukanga mea le whaafikai kele la. Whaafikai le whale le kua so kofi ngalo. Ia wāle wha moe moe ma kako mwhainga kako wahenga whauwhai. Ia whapele o skala ia whiu. E umusikala o sola ia le kua whamkalanga. O le whakamari i lea i ngai kua o kako i kumalo e awhi kala. O le ko whanea i pa ia i ainga mkapau ma mamalo le kumalo e awhi kala. A kala au i le kumalo ia o loko pasese ngai e kolu awhi kala. Ia o leo o le mea lofa ngai le whionga le rei parimia ma le masiofo. Ia wā le mamalu loko kumalo. E whapopo i loko pasese e lua awhi kala. Le whionga le sui o le whonga sui kofia, le whionga ia la aulu. Ia
O me alofa lea le fionga le parimia, ma vai ngau fai afe kala. Ai. Ya, le fanglo inga le mako uso Faipule. Ya, Ponifasio. Ya, lima selau kala lea. Ai. Penga le vai ngau fai. Faaolatane Iona. Ele ngalo kako mafukanga. Ai. Ma kakalo aku. Le ia kala au kako mafuka pea. Ia whaawau ai kako ngarvenga. Me alofa leo kapenga le parmia, ma vai ngau fai. Lima selau kala. Ai. Fiu lenga e vanganga nge yaso momoli ko fa war paia yainga mal malu maualuga ile falu polunga ia lo la fole di mosela kala Ai. yo fa pele se mako kala ia mamale lang ya wal paia yainga mkapau ia mauala fo ko kanga fiu Ai. mal malu falu polunga onge solo fue penga usir ko aia kumolele lau fa ko kanga war ka singo kapau mainga ya meser ka ko ngu mo ka ko Itumalo ya liu mai ngai ku ya ang leile tua mawar ko fa le fionga le parmia ka maule le atunu le fionga la uli le mane tua ya ang leile tua lon soifua ya aia mawalon malosi o le tino ya e tau tua ai lo tatu atunu ya ang le foi le tua le paia lo tatu ainga ya malanganga falo alo al time nei ya la atu le bengoa ila fionga le panemia malanganga falo alo Ai. Ia, e mamori le nganga whawhikai le kua i ngi kai au. Ai. O ngā ua maua le lau ka ua le pa iai o ka kua inga ma le kumalo. O ka kua koe lau rua whesira whai le mauka o Samoa. Le pa iai sa ma whai ngā o ka kua kumalo Palauli. Ia ngā le nganga lava o le whawhikai le kai au ma le aso. O kou sa fo im whai ngā. Wale pa ia o ainga e whama. O leo poru e wha. Ia o pa ia lava e ku mau kausi whakele a wala rua whikareinga ki kia ma whiu. O wala whale o poru e kausia ro kako i ku malo. Le nganga whawhikai lea kua lei o lea ua kingi kau awa kako upu makala ma whai. Ai. O kauru, le whinga ngalo Samoa ma le kako whawhikinga o aleanga. E lei ko kere o kau mua alo lava e ala i lau kau kanga ngā mamori mai ka ko wainga. Salo au ngai o au ke sa mako ka kalo i lea kua. Nga ia kau lau or ka ko wha moi moi. Ia, ai sa iai lava le kulanga o le. Le masaru salo langa o le ko wha e kau siai ai ngai ia. O le ko wha e kau siai ai ngai fia o Samoa. A wapa lauri malo mai ku. Whawhikai lea kua. Ia ua kau lau o le wha moe moe. Te lava saanga, ia i le whai ngā whiriwhiringa, i le pai o ainga i sampo ngai. Ia le oka ma taola. Ia le lava ua kapu vai kasi o wā whiu e whai mō lako sui. O le mea siri lea ma le whawhikai lea kua. Wai pei lava ngā mako kau le mau, ngā mako apa aku. Whiu ma le kako i ku malo, o whaiva o ai e malo, o whaiva o ai e whalolo. E ala leo le mako ngau ko pea e ui o lea. Ia wa koa kingo le kama ngamo leanga. E lava ua kou kau sa ngoa, mo kou whekalai le kai ama le aso. I lei e mongia ka ko upu makala ma whai. Ia o le so mo le wha mo mo, ia leo whekalai aku le muenga. E leo koe whai ngō fie nge yaso. Ia o lau kou wafio mai, whamarolo mai, mikala mai au i lau kou wha alo maualuga. E lei o le sira Samoa. O le foi kapo ia ka fai fio le laulangi upenga ka fai langi. O le foi mori mauri pa ia o Samoa nga malanga mai fafo. O kako wainga paolo mangafa nga o mai lango langor kako fa moe moe. Ia le foi masi ma le fara singi ka. Wa ao fa mfale uporo e fa o kako kumalo. Mako mangaku le kako wa vele yuka. Ia la fo mai la io la ko fa ko kuanga.
a whekai ko wha man whaukanga o lewa kaulau o le wha moe moe. Lea ngō ngei fo i meo porkiki, e umange lava o wāle whonga wā. Ai wha whekai le kua o kauru wha moe moe o leoka, e a ma whaola ma fiu, o lewa a whae kasiro lako whinga ngalo. Ia, e whai e ia se e osi kaulanga. Ia, kako wabera ia yuka. Ma e le ma whai e fo inga kua e whao ngā umalawa i la kou o e ngau mwhaia kako wha moe moe. Peo ngō whai aku, ia e lima ka makau fo kako wainga wād pai o la inga sāma kua ngai. Peo ngā ia leoka, e whape ngā fo i whaola ma kau mwhainga fo i o wha moe moe. Ia e ku kasi ni whai wapiri, e wā fiu ma wha moe moe. Upu whai o malo, o malawa ngā vein ma ko kua lalo. Walava ia kaimi o, te make inga, fe furi kua inga, o maila ia fusi pa o malo. Ia ole so, ia alo mai e lau kou kapo inga, kako i ku malo, e kako ke fisila wha i pea. Au ngole aso, ma le wha moe moe, ma le kako masi i aku e kau awele kungu. Ia le kako aku e whewa i biai. O le kako whale e whau whakasi, ma le kako wa e alo whakasi. O ngale pinge leo ngā manguia Samoa. A le so ma le wha fio mai ma kala mai au ia, ua maualuga lau kou whaaloalo. A pea lea, la se whaifua ua maua, ia maria whengua lau kou whingangalo. La vo se mea ukau mwhai a koe kako vanga wha whai, ia oringa ia ea wau ma. Wha moe moe kako ki kangi ai lima, ua aso wha pengei mar kako fisir whainga. Ia manguia lau kou koe maranga aku. Pa ia or kako i ku malo, alo i o kou whaiva ka puai mo kou whaiva kalo. Lei se si mea kako ke mauai le malo siri. O lea ua maea nga whakulanga le kako whainga malo i o nga vanga momua. Le fio aku le fionga le whonga whikalai a ua pau. Ia, o le whenga inga lava aku mua mapule. Le fo isa sori mo mwai e wale pa ia o le. Koko o le whare sale leanga. Wa le pa ia i le. Malai whaku mo ngko whinga i fui whaku. Wasa foku la whai. Ia, vi ia le kua le ua kusi ao i e kako vanga wha whai. Inga ia se eifo e kau awer ngo fō le pār megi. O le fo o mako firifiri le fionga ia whamasanga. Ia a kongo se kala whasoro piko fo i le ko so le whau mene whau. Sui whonga whekalai ki ngā e auro lako inga i lau. Inga ia manguia e fo i le wha fo ingo le moko o Samoa. Ia wā lau o le wha moe moe. Ia fio aku le fionga sui kai kai ma le fionga sui kai kai fongo. Ia o la ua uma ia le lango i la kua mwhainga. Lango wha kasi uma iai ma le wha moe moe o sui e korsu kasi o kako ainga. Ia mo mangaku o la lango malu ma se e maria le kako wa. Ia e kako o pea i wha manguianga ma mea umang saungo ia i sunga ko inga. O le kako whainga ma lor sa iri o le amio kongu. Ngau ngau i le lofa. Ia mkako sa wavari i luma ma le loko ma walalo. Ia o sa mako koe upu lea kele pe kiki. Ia sanga ia e ai o kai kako ki si whakasi o kako o venga. Kako o kau kua whakasi Samoa inga i manguia. E re ngaka i sala whai ia o ku mua ngei Samoa lo lalampapa o ia ku mamau. A vangoa ia o lo kaupure kako wha uunga i le aso lua o le mai aso fau. Ia ale ai, ia siri lavar ka i e role. Le siri le ka i e role ka puai. Mamau le nanginang ia wale pa ia o wha. Ange falo polo e fa mar kako i kumalo. E lo loa male la silasi e lo faku le fionga sui e fonga sui kofia. O a fo yonga fai valo firima wal kako malo. Ala kako felo ai pe siaso ma orso e fu manguia wale e akore. Kako fai nga malo e kau kua Samoa. Ia manguia kako waso. Alo lewa. Ua kuka i kanga le sao le ainga sa kuna mafongo. Sa nganga maka ngofie o rau fionga le kamao le kungoku. Ia ma whakulanga fo ingisi o vaenga. Ma e whamanguia i malo Palauli lua. Ma i sifoi le sui le sunga le Faipule. Le o fionga le parimia e le masalsami. O le whakua kuanga fo i ngā le kumalo ngei pe o ngai kou sa ngoa ma kako whaikala le kaingo sola. Le ua pinge le so. Mai se foi o le firinga le kungu umbari kumano le au kasi ai le whako kua le kua sa mo kasi. E le vi ia ka kou foi pere vi inga le kua.
O le whaafongaku man mako whanongo le saunga la whionga li paramia. Whaafakai keni. Pea ka whaiaku le kaima sola o mangunga. Tai. A mai se foi e wa filifilia. A wale kawa venga o kako mano. A mai se sui kai kas. Whaafakai rea mane. Ngai vaenga o kai au. Pesolai. Ia. Ke longa le wa whaifo mai whangua. Whakaukainga le unmoenga. Ia. O whaiva whawharu pouru. I le whaingo fie, o lea wa urufia au, ka mauna kungu, a mai saure, vaenga whai i whaararonga. A wale serengi paia, e le whaingo fie. O le upu mongi, le urumoenga, e le se manguia, ka pauia, maringai kumano. O le akua kele long ka mawainga, whaifo mai langi, manguia. E anga maria sa wanga le parmia, o lo kausaini a wale kawakia inga o kako mano. O mamanga, le unmoenga, ia, a ngalo soifua de, a wale kako akungu, ai le ngaka idea o le vaenga whai. Ma iei leo le mangaka, kau mawhaiak o lo lafo lea, sola, ia le maro. Alo. E momori aku, e lima se rau kala. Tai. Mai a kone, pena, mai a kone. E solai, era kuaku yo wa aore, se rengi re lima se rau wale wa whakau. Tai. A kumua mpure, e wale a so markako si whainga. O umanga e whamakafi kako kaiao, e ne koe o iai fiu. Tai. Ka uanga, kako kapenga, a wale sapaki a kaiao. A wale upu forfola. Ia soifua mawia na ufionga ni parmia. Mani masiofu. Mese fore fonga kalai. Kai fonga mani sui. Sui a Faipule. Ia mako foi mani fifie sala fai mawia kako kaiao. Malo. Talai alo. Fiu. Leva e ngole aso. Lea ua e toi whaaloalo mai mele whaafitai tele a. Whaafitai monatu mai, whaafitai fwori whaaloalo. Ia wale fionga le riparimia. Ia mese fwori tātou vaenga whaafai. Ia ore a kala au I moka. Ia ore kou kamofukanga ngaua mori aku le umanga. Whaafikai kele a moringi aso na whaapenga mwhai. Ko ame le yuka ma le anganga whaaloalo whaafitai. Ia na whaapenga kako. Ia whaaforo.
kere lawa.